أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Handa mi ntsi mvoshelea marahaba, bwana ma journaliste, mwakubali mlahiki wangu wa i conférence de presse ini, na pvendza nifanye, ha utsaha nivenue point za presse, nitsaho nisitekeleze, na déclaration ntsa nifanye leo inu lala. Pvapvo conférence de presse yangu, za mbawa ntraru. Mbawa ya handa, sharilaguwe i état de santé ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi. Njerjeri ngiye na i économie ye shisiwa sha Ndzuwani, na zitrongo zindji za kudjiseo, wantru wapventeo wa Ndzuwani. Et j'aurai un message à passer à l'armée, haswatan les militaires anjouanais. Pvapvo musijua le renda nimwambianio, iswiha ya uraisi Ahmed Abdallah Sambi, zile kwelu afanya malezi quatre fois, état de santé yahe dégradé ha, isi lazimu apashie alawe mwendze, ya matwabibu pia. Watofu butifu amba nasukodza minhum te sirikali, mne kubana ba Sambi asukodza. Hani suala ya lazimu ridjizise, mana ntrini sirikali kesi mlisha Sambi alawa, wakati kwamba Amin Souef akubali amba naye Sambi amwale. Waye pvanu ritowe hadisi, a Farantsa pvanu. Naye kaja voyage ya officiel, be aja voyage, amba sija fanye bilan de santé. Idarusa kamwada évacuewa. Wao wenyewe sirikali weka mwade talitsinyo no lawa. Isijua mana raisi Sambi amwade, pvapvo ntsaha nambiye kila nivulishe ule raini. Kila adailio ubinadamu, yani la Ligue des droits de l'homme. Rangu walio amane wa kinyume na yezi ya Sambi, be wasidailio i droits de l'homme. Waende mbio, wafanye pression, Ahmed Abdallah Sambi alawe aende, aende azihiriwa. Parce que ebaki aswangamia, nasi risijua mana Azali Assoumani, lifikira lahe, lo huka mana asa amwe, parce que atsomlisha alawa aende na azihiriwa. Pvapvo, nakusana nyese na ntrongo tsena. Akatajua mana Sambi amwade suku afanye malezi, ajivingi aende Ndzuwani, harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Wende harimwa shisiwa sha Ndzuwani, aende harimwa usine ya Mon Garçon. Na usine ile, ile tsi ya Mon Garçon. Usine ile ambayo mwana Mon Garçon arongolwa Nabila Ahmed Mohamed Sambi. Yani mtrumshe wo mwana wa Sambi, usine ile. Be zidjiri jeje. Parce que musimfanyie Azali communication. Parce que le communication ne mumfanyie yo Azali. Ntrongo kwetsaha kutsane imagine, aenyese wantru, adétourne wantru ya mafikira, ya uka wantru wadale santé ya Sambi, wantru walague de image la mamsona tamuhaye wa Sambi tsoni, ana wamna ile message. Akosa ipashe. Wakati kama ma opérateur wa shisiwa sha Ngazidja wafanya grève, pvapvo akoshuka Ndzuwani, parce que asiri amba ma commerçant Ndzuwani wafanya grève, ma militaire alio Ndzuwani katsushinda fanya ntrongo. Donc il y avait deux messages. Deux messages de communication. Donc, on signe en train de vous le pvanu. Wasimfanye Azali communication. Pvanu kumsamiye ni sevani. Mon Garçon akolo dzo mwana wahe, no mwana Sefidine. Ou directeur we Comores Aviation. Na Azali akutsaha aje, Mon Garçon ntsi ya veto amba katsojua amba sija. Azali kaja. Akutsaha aje dagoni hahe, atsi ya veto kaja. Yo wantru si lazima we rongowe pvanu. Na pvanu sa je nenyese, amba Mon Garçon, vwidjiri pression, vwidjiri délégation. Na délégation, amba ne Azali asitsaha juste ake pvapvo. Ule ahija, weta kako mkusu, msimjua Azali, amrenge amfanya bise. Mon Garçon, ile wantru apare a ridiculiser wantru, Ka choisir usine, katsi nde usine ya mungarso yo mwana Sambi. Yaani ya mwana mtrumishi wa Sambi. Parce que usine ile, tsi ya mungarso ambe mwana hedera runga mane mtru ajere usine yo, nde mtrumishi wo mwana wa Sambi. Nde ijere. Be, musijua, musijua mbane ya Ahmed Abdallah Sambi arengwa en otage. Na mtru arengwa en otage, itsi lazimu négocier na mtru amrenga en otage. Donc mon garçon, c'était une occasion peut-être à négocier na Azali libération ya Ahmed Abdallah Sambi. Vavo nukta ya raru, msanje nayo, msanje nayo, mnambie wananyangu wa Ngazidja. Amba ne vani Azali asifanya politiki ya utsaha atsabadze ya masiwa. Ni ristambiha, risikitiha, ni reko Ngazidja suru wamba ne Azali ashika Ndzuwani asena zinyiwa atulwa mau. Wasi Ndzuwani rangafi Ndzuwani. On est takriban 323 000 habitants à Anjouan. Mtsamdu, on est 50 000 habitants. Wantru wano mrengao Azali aéroport, kawashinda watsimu hata une ville. Kawashinda tsimu 1000 personnes. Na vani mambo tsamwangalie, parce que le image atsahao. Vwelwa mana arenge twa Ngazidja, arenge shisiwa sha Ndzuwani en otage. Ashirenge jeje en otage shisiwa sha Ndzuwani. Ashirenge wakati kwamba atsabadza jeshi. Hoho, ya 1000 personnes. Vana ntrongo na kutsanieleze vani. Yo nde point fort ya leo, e message ntsani passe vani leo. Aveli hali jeshi lo. Wantru walo aéroport va ma fonctionnaires. Va wantru wa société d'État. Ilo mana ika kawenda wotolwa hazi, ntsushinda numbe exemple. Va mndru akofanya hazi EDA, urongolwa Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane atolwa hazini EDA après 30 ans de service, parce que ahara we mwana, we shama she parti Juwa, ahara amba kazina mlaiki Azali aéroport, atolwa hazi. Toujours vérifier i hadisi. Na vani leo, mambo tsamwangalie wantru wale, suwazile ndo zozo moja. Vani nsimdzisa msuala. Bon, nsimwe insan économie, Azali akandisa hanga midze Ndzuwani, musijue hadisi aka hadisi na SMS. Tsi mpaka ni rappeler vani, musijue shengo sha hala enga uyi Ndzuwani, i girofle, angamidze économie ya ntsi Ndzuwani. Inkarafu, wakati wa Sambi, ya kilo, ika 5000, hwendelea 4000 francs. Ushashi, ushashi 4000 francs, ra 800. Ra 1000, shihu shimoja na ra 800. Ra 800 zo 80. Shingazidja. Donc, wakati Azali aja, Sambi ambia ila masse paysanne, wamvote, parce que kufikira amba asidja fanya continuité, asidja arenge anzima, be aja ngamidza Ndzuwani airenge en otage. Qu'est-ce que airenge en otage? Économie ya Ndzuwani est paralysée, wenda irengao. Ntsimbane mfano. Kilo ya nkarafu yo udzuwa mwendze na mtape Google au Amazon, mtsopare thamani ya nkarafu hali udzuwa mwendze. Thamani ya nkarafu hali udzuwa mwendze, udzuwa 35 euros, atopara 40 euros, atopara 45 euros. Na vani, mtoleni hadisi, nkarafu irenge thamani. Harumwa dunia wakati kwamba Indonésie, il y a un problème climatique, na Bushini, Bushini wadjiconvertisse harumwa les huiles essentielles. Donc, ce qui fait que nkarafu irenge thamani. Msisho mana nkarafu Ndzuwani, iyo wantru wengi washindwa undru, wantru wengi wafanya ndrima. Wakati kwamba ne Ndzuwani harumwa vwendja poursu Ndzuwani. Harumwa 1000 poursu, Ndzuwani kino para 10. Lwasi parao. Na vani, Azali asi tiye de i propagande yahe ya utsangamize Ndzuwani. Vwa ila vani. Ila vani, yo udzuwa 40000, 200 000 francs Ngazidja, Ndzuwani 100 000 francs. Vavo Mndzuwani, atsaha udze ila vani, il faut anda parce que ejilona mbela Ndzuwani, yo kainunule thamani yo. Aya, vana point ya raru, washisho ngolo concassage. Yaani, notofanya mtsanga ulo hunda, Azali abwa compte fantôme ye gouvernement, amba vo rengwa taxe zija zibuliwa zitrulwa vavo, mpesa zosi, zo za Azali na Ambari. Ntsanu mwamba na ma taxe, i taxe nkarafu ya Ndzuwani. Leli ya mruhusu anisi, Shamsidini. Wakati wahe aka gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani. Ya shisiwa sha Ndzuwani. Wakati wa shisiwa sha Ndzuwani, pvapvo nde pvahanu akoshinda kapvwaka pénurie ya produit itsoko yontsi harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Yo nde yampermettre afanya i lycée par excellence yahe ile ya éducation nationale. Donc, leo pvanu, Wandzuwani, nisi lancer appel. Nisi lancer appel leo pvanu, amba ne wandru wanikao pvanu wasimfanyie Azali publicité. Parce que ile communication yahe, atsanyisa amba Ndzuwani wasimvendza, alors que Wandzuwani kasimvendza. Il faut pas généraliser, amba ile Ndzuwani yontsi pia. Wasi ristable. Momo tsamrenge exemple, vote, ze nomination za hezini. Wandzuwani kwenda vote. Zi bureau de vote pia zika vide. Donc, momo ngamba Wandzuwani wani, kamselewa. Pvana communication, amba ne Wandzuwani wamtrahi Sambi. Pvanu tsamdise, Wangazidja wafanya ntrini, yo kama wamtowe Sambi shivani, na Ndzuwani nde kaifanya. Tsani nani sidzeni. Réunion yafanywa harimwa notabilité Fumbuni. Mheshimiwa Said Hassan Said Hashim. Manotable wanu waka pvale kafanya ntrongo. Be Ndzuwani, manotable wa Ndzuwani wafanya hôtel Joana. Warengwa pia kilo moja, warengwa hetwa gendarmerie. Pvwa intimidation. Et pour finir, pour yo pvapvo, donc, na mon garçon, pvwantru ngwa, wantru wadala, kawairongoa, mon garçon aka arrêtéwa une journée, ahedzwa gendarmerie, aende aanziriwa, atezwa sheri, gendarmerie. Donc, il y a eu une intimidation. Ouais, c'est le président des opérateurs. Ouais, utiliser pièce pression pour qu'il soit là, pour qu'il puisse avoir cette image-là. Donc, msimfanyie publicité Azali, risingie harimwa edji yahe, ila kungi harimwa edji yahe, yenyese ma commerçants Ngazidja, parce que asiriya. Ama ma commerçants Ndzuwani wefanya grève, pvapvo tso paralysé, pvo nsira na ma commerçants wa Ndzuwani, waime, wafanye grève, wadungamane na wananyao wa Ngazidja. Harimwa i nukutwa ya hiswa yangu, nisa nifanye pvanu, nisi lancer un appel solennel ya ma militaires, haswatan ma militaires ya Ndzuwani wake au rendez-vous, parce que 2021, c'est non négociable. Na leo pvanu, msandje mtowe djawabu ya mashababi wa Ndzuwani, na pveleshiwa habari, amba sipvendza nike candidat harimwa zi élections 2021, nsidja ndje nwambie amba tsifikiri, rangu leo pvanu, tsa candidat harimwa zi élections présidentielles za 2021, tsi lancer campagne yangu, rangu leo yinu pvanu, ntsiwambia wakena courage, wa continuer, be, wa udwa sono wasilisho Baiti Salam, na pvanu leo tsisa harimwa programme, be nakodja ndje nwadjibu djawabu amba wami Abdourazak Chance na zi média pia, na katsi mwiri nipvanu zi média, mtrangaze candidature yangu. Je suis officiellement candidat aux élections présidentielles de la tournante 2021. Ntsoka rais, sami na mashababi wa Ngazidja, na mashababi wa Mwali, amba ne ridjereke pvamoja, ridungamane, ripange daula ya Komoro yangina. Pvapvo, tsizia pvapvo. Pvwaone kamna masuala, ntsodjibu masuala ya kwezi. Salam alaikum. Alaikum salam. Kwezi wanama, Abdourazak Chance, na watangazaji, salam alaikum. Alaikum salam. Suala yangu handani ngedjo bakisha harumwa ye dernier point, le camp doit souligner, vous êtes candidat à l'élection présidentielle de 2021. Alors, au préalable, ngapvo sharti, kabla yokaya mndru ake candidat, ngapvo masharti pvekao, ngapvo code yahe code électoral, lazimu mndru yaenshi, si je me trompe pas, 6 mois avant, 6 mois avant yaheze date ya élection, si je me trompe pas, 6 ou 1 an toujours. Sha, wewe ngawe Farantsa, je sais que kutudja wenda Komori parce que nguriyo, kutudjofungwa, au nguriyo, si je me trompe pas. Alors, comptez-vous aller en juin avant yahe date iyo ili urépondre, ili udja inscrire? D'ailleurs, ukia mwa ze liste, est-ce que ngawe inscrit à mwa ze liste électorale? Est-ce que, parce que raha toujours kanga vote, iyo wakati vote sha, Isharia shilo apvaha yamba kapvatsi vote 2021. Sha baadhwi wa Komori wandzao ye tournante redjei ndo wamba ngapvo vote 2021. Ngodjenda Komori ntsu ndayipvi, ili urépondre ze critères za bidi uke candidat, ngodjo kauka inscrit ntsu ndayipvi, harumwa ze liste électorale, hata maudu 2021 uke candidat, mwa vote pvekao, ngamzi espérer uzikaye. Voilà la première question. Ewa. Marahaba, pvapvo ntsidjibu suala laho lo, déjà, yini coup d'État institutionnel. Rangu suku Azali Assoumani Gozibi a transféré iyo Cour constitutionnelle harumwa i Cour suprême, c'est un coup d'État. Donc c'est un président illégitime. Ne constitution ilo pvanu, c'est une constitution illégitime. Pvapvo nde mana pvulo CNT, Comité National de Transition. Pvapvo nde nilancer wantru pvanu révolution, parce que kapvatsoka ni 2021, ni 2030, c'est une constitution monarchique que Azali est en train d'installer. C'est-à-dire que voici mtru wangina tsena atso utawaliwa ya masiwa, aitawala pvapvo asidjambe mwana wahe, wa alihi, wa swabihi, wantru wa continuer. Nde pvapvo, est-ce que wa Komori ritsomlisha? Pvapvo karitsomlisha nde mana na lancer leo candidature yangu officiellement. Wantru warumwa amba kapvatsoka tournant 2021, zizo ntrambo. Atsoruwa piya swa Ndzuwani, umoja umoja, dès 2021, kayina ukiri, et pour revenir harumwa militaire, j'ai ariao, leo il y a plus de 1000 militaires à Anjouan. Djeli Ndzuwani wa konvenza, mana ntsina sho ma militaire. Ma militaire wengi Ndzuwani natana, Ngazidja, pvo tsidjuwa mana tsidjibu suala laho, tsadjibu bwana Ortega. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tsikandza nudjo mimi randzi harumwa esuala ilo paro he candidature ya officielle. Naam. Mana zina kwanza ko wabwi. Naam. Mana fikira mwe sharia, na mtsurangesho udjiprésenter we he tournante, kaya nge bidi we candidat, sha yako masiwani, harumwa certain temps. 6 mois. 6 mois. He, reka za rudjuwa. Ye ngo souhaiter use Komori kwanza hindri. Ndo afanye 6 mois iyo Komori, udjiprépare, ndo wende se candidature yaho ya pvili. Naam. Ya pvili. Ye candidature yaho yi 2021. Bon, donc, le déposé ndahu, le CENI, le suprême est ndahu. Na réalité, juzi wa recevoir 2019, sharia shinshi badiliha. E ndahu ndo kunda déposé candidature yaho. Naam. Déjà, li suala, répétez-moi. Na handani le ntsi ujo kosa Komori. Ulu par ces 6 mois, ya uvalidewa e candidature yaho, harumwa sharia sha handani shi e tournante. Wami déjà tsibwa entreprise. Tsibwa entreprise Komori, irongolwao Tourisme Fatimati Zahra, tsidone dzina lo mwana mtrumishi wangu, Fatimati Zahra, wahenda haba Mutsamidjo à côté de Mamadali, un panneau. Il y avait tout est opérationnel, ramassage de poubelles, j'allais créer 300 emplois au démarrage de mon entreprise. Dentro shazia, atia frein. Entreprise yangu ini, katsi négocier hazi yangu, parce que je suis fonctionnaire, nge disponibilité, nushuke Komori, donc, tsidjipréparer, Azali aikuha leo, le premier vol, nstrenga le lendemain, le premier vol pour partir aux Comores. Et pvanu tsona posé, à la ville là, pvanu tsona posé i candidature yangu. C'est ce qu'on rétablissait l'ordre constitutionnel. Pourquoi il y a la CNT, Comité National de la Transition ? C'est pour rétablir l'ordre constitutionnel. Donc, ntsini yangu tsona déposé i candidature yangu à la Cour constitutionnelle. Parce que là, on aura établi l'état de droit, la démocratie, et les élections seront libres et transparentes parce que ce sera suivi par la communauté internationale, marde wakati des élections, Ahmed Abdallah Sambi aka élizewa. Swala sana kama mzise. Naam. Harumwa candidature yaho yi. Naam. Yengo bado jaribu leka kisiasa, yani parti politique lei. Ngaro, ngwajua, ngwalo kijua, ngwalo ke indépendant. Harumwa ze vote zawo zi. Eka ngwena parti politique, ngawena siège lo Komori. Ya la ngwena no wilo wilo. Bakari mwe sharia. Naam. E tournante. Ye, aba hango jo shino rangi. Na vice-président wala, djoko ubalia, harumwa ze élections 2021, uzangu bana ba. Pvapvo nakotsa nje mdjibu kadimia unambie iteni. Pvapvo la prochaine conférence de presse, je suis en pourparlers avec mon vice-président de Mwali. Berasa, kara conclure, kara tirer conclusion, pvanu vice-président ngulio amane ra en contact, risi panga i candidature ini, na lifikira lini, wani mashababi, wengi wa shindzuwani haswatan, wazintana ntsaza i Ndzuwani, tsidjuwa amba mi tsina association irongolwao Save Love, tsana harumwa zama nyengi. Donc, mfumshuwa tsa harumwa zi vidéo, wamfanya zi Facebook. Donc, wantru wengi wadji réunir Ndzuwani, wani solliciter. Amba mi nde avocat we Ndzuwani. Ça me va droit au cœur. Donc, après mille réflexions, c'est dommage. Amba ne pvwa mntru aka pvapvo, minhum almarhum Colonel Haruna, Mwenyezi Mungu namrehemu amlaze waheri, kafanya vidéo, tsipveleha mwana wa trangangu, tsipveleha mwana wa trangangu, aka parmi ya wantru wakopanga candidature yangu ya élections za 2021. Donc la prochaine conférence de presse que je vais faire, je serai avec, soit je vais vous présenter les deux vice-présidents, au watso déplacer wadje Farantsa hunu. Mdje mwone, insha Allah. Abdourazak Chance, amdjemba pvanu suala ya Sambi. Suala Sambi beka ungi crucial. Na Salami. Parce que hama mfanya état, uka comparer Ngazidja na Ndzuwani, e namna weka ule zandrongo zilio, e namna weka, eka Ngazidja, kamdja, Ndzuwani kwadjafanya ndrongo, Ngazidja mfanya, kumda ide Sambi. Pourquoi umeteo harumwa wizani Ndzuwani na Ngazidja, disons, harumwa, kama udaili ya mndru yafungwa? Pourquoi? Na. Ndjo dji hamwa ndrongo za Sambi ya paro vumbwa ka, zinu yezi za mwana, za kikomori be, za mwana wa kindzuwani. Vous vous rappelez de cette phrase ? Hazamba Sambi. C'est-à-dire, avant tout, il est Anjouanais. Wadjau hakauruma itunati ya Anjouan. Kabla ukaye rais wa daula wahe Komori kamili. Alors, Ndzuwani, e manifestation, au eze ndrongo zafanyiwa ki Ndzuwani, we mwana Mkomori Ndzuwani, rais yafungwa yini. Ezafanyiwa pour Salami hindri, gouverneur de l'île d'Anjouan, yafungwa, yalumba pvanu hata leo, yatwishiliwa. Eze ndrongo zafanyiha Ndzuwani, pour leur gouverneur, remplacé par mndru hazi tsena, wahe yakamrenga. Ezafanyiwa Ndzuwani hindri. Suala la raru ndja ubulia wana mawendelee, eza husu, omvumbo ka sa Azali ngwele ngwandro Ndzuwani be, wala mna ikundi wa wandru. Ezila mna ikundi wa wandru, dahupvini Ngazidja zafanyishiha helila. Sambe, zila, nguswali djumwa, ngudo mahala, ngune Ngazidja. Enda hupvini, Sare na Subahiya na Magoma, zifanywa Ngazidja. Merci. Naam, uka tsanu nani sideni. Fika vuhidjiri vendredi, manifestation zile za vendredi za kufanywa. Wantru wafanya manifestation vendredi, wantru watirewa balle réelle. Donc, pvwa mwananya arongolwao Mkanto, akatiria mafoto, afilme, d'ailleurs, akozo atrawa ende Maore. Ndzuwani, vumitsiwa pvwa terreur ilio Ndzuwani, amane pvwa nafasi ya ulio pvapvi Ngazidja, parce que Ndzuwani, Azali afanya mba hode mshana nhahahe. Wewe ujo ufanya ntrongo yontsi atsahao Ndzuwani za barindi. Usifikira mandzuwani wasimvenza. Ta wantru wende hule. Vraiment usikini. Ndzuwani. Wandzuwani wakoenshi na ndrima. Agriculture, nkarafu, kavwasi. Wandzuwani i port. Ifu. Zilapitali, au zilapitali. Pvanu kana wantru warongowao. Amano wantru madirecteur wa Ndzuwani, ano me madirecteur wapi. Kano me madirecteur pvahanu. Pvapvo, qu'est-ce que matsifa ya concurrence? I Ndzuwani na i Ngazidja. Bentsa mbe mana exemple. Mamadou, Mohamed Ali Soilihi. Wakati kwa juge akatoa décision, ama sana mbalishi. Wantru wa Mbeni pia waimi, kabaliwa. Waye, wenshi na mtrumishi wahe, wenshi na wana wahe, il est isolé. Wa Mutsamudu wadjuha. Wa Mutsamudu wadjuha. Sunaibi wadjuha. Vuka djima, c'était un vendredi, iyo nambani exemple, nambani exemple pvapvo, ambane vu, fuma tana mtru balle réelle. Na pvanu Azali, afanya makasi sa résistance. Yaani le 10 ans là, afanya amba kastaha résistance itsoko yontsi Ndzuwani. Kila a neutraliser. Maza andui wana wahe. Mmono nde Sambi, Ahmed Abdallah Sambi. Si je mets une question en citoyenneté économique, be ndo adversaire wahe. Wa pvili nde Salami Abdou, mheshimiwa Salami Abdou, am neutraliser. Naka kila jeune, tous les jeunes là, comme moi, amba wasi mtene tête Azali. Wabali wa Shivani, mmono El Hadi, mmono ya une série, wa prison, au watsha wa alowa Ahmed Bachir, watsha wa pia wende Maore. Ce qui fait, ashindri atia terreur Ndzuwani. Leo wamna wawe Ortega, mwana Ortega mbarikentsi shindi ndroni. Rahadisi critiquer i État, usija siku ya pvili, djo hedzwa gendarmerie. Minhum, tsimwambia nuka notabilité, la même réunion qui a eu lieu à Fumbuni, ipvidjiri Ndzuwani. Toi, tu es journaliste, tu es au courant de cette réunion. Ya hono exactement la même. Le lendemain, vendredi, wadzadze waka pia vavo, wasolongwa massage waka vavo, pia warengwa hedzwa gendarmerie pour les intimider. Donc, ashindri atia climat ya terreur Ndzuwani. Wantru wendao vale. Wendao vale, warita sona momvenza Azali. Ivo wantru société d'État. Leo usifanya hazi hydrocarbures ou port. Kwa mfano amba waenda harumwa manifestation le lendemain, ya ton licenciement. Vani suala ni sawa. Vani wananyangu wa Ngazidja, mfanya trini par rapport à Sambi. À part ya réunion yakaidjiri, ha Said Hassan, Said Hashim. Vani mtsosho mfanye pression, abaliwa de Ngazidja, na mwime mfanye pression, atolwa, na mwime mfanye manifestation, manifestation de vieilliri pour la libération de Sambi. Tsaona libération. Vuka Wandzuwani waka, wafanya manifestation à la place là où ils ont acheté. C'est tout, mais j'ai jamais vu. Oh, na mna mbiyo ma journaliste, na mna informé. Moi, je connais pas. Naam. La utega zimala baha, djo kweli ze ngozi. Na kweli, alizo okumuri ona, wandao, ili kweli. Naam. Lazima rukaya, Raisi Azali nge Komori, Ngazidja, plutôt, shikamo na mahalo, au dalba, wanajana ujuha wa shemezi. Sha pasuli, amana kazana swila, waka voti za madéputé. Rone hawa ya Ngazidja. Rone hawa ya Ndzuwani, wakati za campagne. Aussi, rasu le dimanche 19, rone hawa ya Ngazidja, ya Mwali, ya Ndzuwani. Sha, wadjibadili hata marongo Ndzuwani, zile wizo zifanyishiha, hawa amani, hata ndzike djadisa, ndzike djafanya, na yeta, parce que on a commandé tarehi Ndzuwani. Tarehi Ndzuwani, wotsi wandra terreur, eba ngo tsaye terreur. Ndzuwani ndo afanye kutuzi, watezi attaque. Kutuzi, hata wakadja Sambi yadje, aradjize ishe sonjo la mesa wa Komori. Awona ye terreur, zalalo ndiyo, wakati wa état-major wakati iyo. Wafanya leo, leo watu shinda fanye, usubutu wo leo, wapongowa. Abu wadeza keze mwana hao, wa raisi wa Komori she mwana hao, Sambi, malikondo ya liyo, mwana hao Salami ya mvoti, ani unadi ye kweli, heze ngozi, quelle terreur. Nabi yao, nanga djitawa ya Ndzuwani. Abo zina za bole wa harumwa ze Facebook ntsi pia, abo, pano wa kweli, inga bwana lo ntsi pia, wala wahulwa. Ano lo ntsi pia nga wahara, kama ma notable wala, ma notable jeunes wala. Lezere leo, kako lile terreur, na hii. Yenzeni ya jana ni ya leo. Vao, uswambe rabuzi, kamona liasi. Liasi. Abane, wantru washifu washiku pareni. Uswambe u candidat, arunglo Haidar Nourdine, wa Mutsamudu. Wakatapara, arenge musique, akotsi ya pareni, les gens qui étaient là, ils étaient même pas au nombre de 30 pour manifester leur joie. Vwa terreur, vwa terreur parce que ma jeunes, wasibali wa Shivani. Ma jeunes, waelawa Ortega, il connaît bien Anjouan. Waelawa wani, ushuka Mutsamudu. Wepara rme Carrefour le tourner ohe ya pate, vwa ma militaire vale, première barrière. Wepara hydrocarbures, deuxième barrière. Wepara Mirontsi, troisième barrière. We, vwa tanatu, vwa couvre-feu. Il y a pas 20 heures, il y a personne qui ose partir. Anjouan est armé jusqu'aux dents. Vous savez le nombre de militaires qu'il y a à Anjouan ? 850 militaires et quelquefois jusqu'à 1000 militaires. Anjouan est armé jusqu'aux dents. Jusqu'aux dents. Donc, mtru asoshina, ana wani na bunduki na vani Azali, unu makri za hindi kwa zidi za Firauna. Mbe Mwezi Mungu datso mshindo dala mrotsa Firauna. atwalia, ashindwa no points faibles za wa Ndzuwani, na zile ntambo, Ndzuwani apvasa ni ya uni. Kapvwatsi tsena Muhammad Bakari, kapvwatsi Mvwayi ne mwini. Ndzuwani ya marche. Mono Ndzuwani ya marche. Wawe mwinterviewe député, wono témoignage yahe, wono ngafanywa. Alors kafanya tana ntrongo, juste wa midzi mouvement. Wahikia tava ya réunion, harumwa dago. Usipeleshwa militaire. Ije je intimider. Donc, ça, ce sont des terreurs. Charles Muhara, sababu kanu bakisha rambe point yo kaya Wandzuwani. La terreur. Ya maudu 2021 yo kandza candidat. Abo kuna hena, kama kutuwa kete candidat na wazaninge yapo. Yapvo, zamuni, Wandzuwani warongoa, zamuni, kazambilwa mana. Ndzuwani, sasa urubwa mrama. Yanu sono ho mbaridi, be ontsino, Moro, il y a quelque chose, ça bouillit. À Anjouan, wallahi l'azim, Wandzuwani harumwa taabu. Wandzuwani harumwa taabu, ndziro, pvo usikini mli mpovu wa hezi, usipara mntru, wantru wendao pvale, harumwa zi manifestations zile pvale, wasame masala wazungu mwana dipe, wapve omwana, pvo wantru wamane, wapvelehe wanao école privée, kawasipara walipve école privée, wasitolwa harumwa zi école privée. Donc, quelquefois, wapvolwa mwana 5000, au mwana 10 000 francs, wasirengwa hija hunu wasijarongoa. Wasizirongoa, taka wasi titsa. Sasa mntru, pvuke ma caméraman, caché. Welewa, ma paparazzi, on dit chez nous, warenge wantru na photo. Parce que wono, wawe exemple. Ortega t'as fait une émission ko sunu mntru atémoigner. Trongo ya Ndzuwani kwa shina ura tampu mdzima. Amba si témoigner. Kweli, mdzima. Donc, va terreur. Pourquoi les gens, ils osent même pas s'exprimer ? Donc, ils sont tous achetés ? Ils sont pas tous achetés. Et on doit, oui, oui, ils sont tous, oui, oui. Accueil Azali. 95 %, il y a une première catégorie. Oui. La première catégorie, ce sont les gens des sociétés d'État. Hydrocarbures, pièce société d'État. Ce sont les fonctionnaires. Parce que Azali, c'est un dictateur. Même maintenant, il est reconnu dans le monde. N'importe quel article, tu tapes sur Google, tu vas voir qu'il y a une dictature cachée de Azali. Donc, vous voyez, voilà deux catégories. Les fonctionnaires, les employés des sociétés d'État et ceux qu'on donne, tous les notables là que tu vois. Ah. Kila notable, ouais, quand tu es au Valais, tu sais combien ? On donne même jusqu'à 150 000. Ngo mesure ze propos, donc ngo mesure, ngo assume. Je mesure, j'assume. Insulte. Non, c'est pas une... Les notables, les cadres sont tous achetés pour aller accueillir Azali. J'assume complètement et j'ai des preuves. Je peux donner des preuves. J'ai des sons. J'ai enregistré. Ah. Parce que pvwa ma notable, tsi mpaka ndje nwarongowe pvanu. Oui, oui. Pvwa ma notable. Minu pvwa fundi aswalidzao. Mkira djima. Ahulwa. Tsi mwiri wami. Ah. Tsi mwiri amba bangu, zinu twabia ntrini. Usona mwananyu, tawe avunguza, rangu rafanya hadisi zo, téléphone, sambe bangu, naka usa, kila pvwedja mutru pvani, usa mwana 20 euros, nambia, ntso 20 euros, ile no sende wendo wapatsa aibu. Vavo tsimfanya kamwe geste. Vavo Azali, rangu asha pvali tsaparo mona tsena. Tsimveleshea, tsimweria 50 euros. Sha pvo tsiyo, apvo kwa apvo yo insulte. C'est-à-dire, apvo, oui, c'est pas une insulte. Apvo mulu, non, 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 apvo kamula tsende. Sha kudjo mwelezo kayo, en tant que mwana Mndzuwani, itaraki Ndzuwani, karitsu la hwende. Sha wo wewe, kauza nshere. Anga kubalo kabwana, wala kwa, apvo zomba wo, isiko kwa hulao. Ikani zo mudja kadjenga. Nomni katsikazo na tsende, donc apvo, ndizo kake mwana Mndzuwani. Vavo, ça, j'assume complètement. C'est une insulte. Oui. Nsilani, na zitrendwa zizo be j'assume, wantru walwendao, wazade walwendao, wenda mleke, Azali, walipvwao mapesa. Na mapesa zangiye, tsoja muzitrie, pia à la une, harimwa zi média, pia, j'assume ce que je dis, na simwambiani. Azali wetowa le plus petit billet qu'il donne, ça varie, le minimum 50 euros, 25 000. Ça dépend des catégories au notable. Yo enda te para 300 euros, même 500 euros. Marahaba mendji. Ndo pvanda candidature ya. Naam. Ehe, mana hini, ni mana bisango djipango. Leo makalimo bana baba. Naam. Wangu kubali, wokuti, nzombe bana hada nukaya wana Ndzuwani, ulishawiri, hamba djoki candidat. Naam. Watu paka mdzima. Yatsovuza mna, nabi mtiti. Ndzuwani, isuka zolo ndo hula. Inu stratégie, ndjipanga au 2021, ego ike ndzima ndapvala, inu ndo hayo ka go ndzima. Ndate 2021 randzi. Au inu tatibu da iwi. Pvani, neka ritsidja hata 2021, zizo ntambo. Kapvutsoka tourna 2021, ni 2024, ni 2030. Mwambia nizo mwandoni pvani. Yini, c'est une monarchie constitutionnelle que Azali est en train d'installer. Na vavo, msira, wananyangu wa Ngazidja, narilishe risifanyie publicité, parce que de communication ya Azali na wantru wahe. Isimdjivia mamorongwani wa Ndzuwani, faut pas généraliser, ce ne sont pas les Anjouanais. Musingie harumwa piège. Parce que moi, yo nde piège ya Azali atsahao. Yo nde mtru atsahekie. Pvo musifanye ijo yahe. Pvo nisifikiri amba wantru, na ntrini pvani, isenda RMC 13, partout. Nisifikiri mana wantru watsokie message ini. Musimfanye Azali communication. Parce que na pvao yo discours yo kutruzi. Letso nje narwane no kutruzi, no séparatisme, rejouer, parce que Azali politique yahe. Même moi, il y avait des propos que je tenais, tsizirekebesha. Propos zizo, parce que tselewa Azali, tsisingi harumwa ijo ya Azali. Parce que Azali, yini colonisation ngozibienne. Yini tsi colonisation ya ngozibi tu, mais il a pris, ana shengo, tu connais Hitler. Hitler, halako exporter ma juifs, sasa na Azali na Wandzuwani. Donc, comme Wandzuwani na Ndzuwani wako ma conscient. Be, za monika zambilwa mwana, wantru ngamatsojua na mdévelopper nizo pvanu. Ndjibu le suala lahe parti djo kubaliya ula mwaye i candidature au 2021. Vavo. Parti ngolo indépendant. Vavo, wami, tsidja tsuhuvwa, tsi ndo wami tsi nadjipveleha, wa mashababi wengi, wami tsi nde nilivyo caution ya hwenda, harumwa i, tsisina pesa zo za hwenda, tsisina pesa, wala tsisina wantru amba tsintsupvena nde wo mashababi wao, wanivingao. Vavo tsiwambia amba wami tsi harumwa shama shirongolwao parti Juwa. Vavo, ntsuenda naeleke, parce que mi tsi harumwa parti Juwa, il y a des moyens financiers, be tsifikiri amba nde parti Juwa, c'est ce que nomba ma jeunes wao, ndo wanipropulser, ntsoja rafanye campagne, ntsoshindana na wantru, ntsono rashindane vavo, neka tsapara, ntsoja incliner harumwa décision ya parti Juwa. Parti Juwa kana taka candidat. C'est qui a fait. Parti Juwa kana taka candidat za élection 2020. Basi wahenda pvo ka primaire, c'est un parti démocratique. Donc, neka pvwa mtru mmoja, au waili, au wararu, ntsokame ngono wantru watsosa wende wa délibérer, sa tsajua mtru, wami leo, tsi déclarer, tsi uwa, vavo officiellement, nsitume na mane, ntsotrangaza i candidature yangu, Abdourazak Chance est officiellement candidat aux élections présidentielles 2021 et je lance un appel à l'armée et particulièrement aux militaires anjouanais, na militaires anjouani, wake harumwa rendez-vous ya, c'est ce que révolution ija yimi. Wafanye teni. Harumwa révolution, c'est ce que ija ifanye. Wayime, wake de véritables gardes républicains. Il n'y a pas de militaires anjouanais, il y a l'armée comorienne de développement. Pourquoi Ewa, parce que, na pvanu, pvwana message yangu natsani passer, c'est na pvanu. Parce que ma militaires wa Ruvu, wa Ngazidja, walio Ndzuwani. Pvontsi uvirao ma militaires Ngazidja, wala, nsambe na Ndzuwani stigmatise, oh, tsi wa Ngazidja, tsi wa bubo wa Ndzuwani. Parce que Azali ntrongo yetsaho, atsamanisi wa Ngazidja na wa Ndzuwani. Risingie harumwa mrawa yayo. Wo stigmatise Mndzuwani na Ngazidja. Ma militaires alio ho, ma mercenaires. Bon, sira ma militaires républicains, na ma militaires wa Ndzuwani. Walio harumwa iyo armée, wayime, wadai, wadafuru taifa. Tsi mbali na nouvelle yangina ya ma militaires. Azali amdja wa ma militaires wa Ndzuwani. Woka volwa bani. Zile bunduki sikotu. Hayi, Abdourazak, pourquoi sincèrement, ubakishao harumwa ka militaire Mndzuwani, watamise, yo ni kwa shaula mba bititane, ane Mngazidja. Pourquoi un tel discours, Chance ? Parce que c'est la vérité. Qu'est-ce qui prouve ça ? Qu'est-ce qui prouve ça ? Ka ye Mndzuwani ngunikwa balle blanc, ye Mngazidja ngunikwa balle réelle. Qu'est-ce que ça veut dire ça ? Mais ça, mais tout le monde le sait. Quelles sont les preuves ? Quelles sont les preuves ? Les militaires parlent. Les militaires anjouanais, ils parlent. Tu peux nous donner Même les officiers militaires anjouanais, ils sont comme des photos. Uta diriger wo, mais c'est sérieux, c'est la vérité. Fanye enquête zaho, fanye tabiri zaho. Oui. Tsitsojua narongoa dzina la Multera, pvanu namtria en... Après, ngudjonika en off, rifanye interview, ridjue, parce que ngudjo garder anonymat, sheka ngukontsi pvanu, Ndzuani, J'ai des preuves. Oui. J'ai des preuves. Je suis en contact avec pas mal de militaires anjouanais qui disent ça. Amba ma militaires anjouanais wa diriger Ndzuani, c'est des militaires wa Ngazidja, ndo walo wa diriger le jeshi la Ndzuani, mais tsi ma militaires wa Ndzuani. Ta ma officiers wa Shindzuani, wa neutralisé. Ma militaires wa Shindzuani, le reka mane Azali asidja, o bunduki zo kazitulwa pvanu. Mizinga yo kayitulwa pvanu. J'arrive pas, bon, c'est tout à fait droit, ou abezo, on a... Abezo, suala la mwiso, suala la mwiso, pour moi, tsikandza nidjue Abdou Chance. Pour 2021, c'est demain, 2021. On est en 2020. Alors, yani sa leo, et si, sa tsodjanlia, ke to mwezi mkotso komana Azali atsoshuka. Voilà, et sirikali, ngwaona programme yahawo, esa endeleao pour des élections, pour des élections 2000 hoho. Elewa? C'est-à-dire, kapvatsi élection 2021, selon eux, selon sharia shiliyo. Yapvo eka ngarilo 2021, peut-être coup d'État, peut-être soulèvement, mais pas des élections comme le nom l'indique. Il y aura pas, Ortega, je te confirme. Il y aura pas quoi ? Il y aura pas d'élection en 2021. Tu crois que c'est Azali qui va convoquer, donc là, il y aura un soulèvement, il y aura un coup d'État, il y aura quoi ? Parce que vous voulez être candidat en 2021, alors que quoi, tout prévoyez élection. Bah, c'est Azali. Dites-nous vraiment le mot. Comment ? Soulèvement, coup d'État, Azali, quoi ? Pour résumer à un seul mot, Azali partira par la force. Voilà. Soit c'est la force du peuple, soit c'est un coup d'État. Et voilà, mais pas d'élection. Mais pas d'élection, tant qu'il est là. Vous êtes candidat pour, parce que je suis convaincu qu'il partira et après vous allez organiser des élections ? Voilà, je suis convaincu. Wallahi l'azim, namnamini. Namnamini, kisha namnamini. Mwendza mwana wahe namtseze ndziani, ritsomrema mshari wo upanga wa Ndzuani. Wasi wa Ndzuani, tagilwa suru wa pia na 2021, non négociable. Shamsudi hotimizi, hotimizi, hauka mana pvangu wa Komori. Wanu ma Komori wantsi pia wangalia wana pvaha, wangu ikawa fikira mango na majuzi wa maarifa raha nasi, au shashili, wantsi pia ngarangalia wana pvaha. Rambiye namna, parce que wana pvaha, izo mbala pvaha, hizamba, mzamba, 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 kadja fanyishe. Namna hindri, hauka mana utiga zamba wana pvaha, ni daula leo, basi de vote 2021, pia zikubali. Kubali, haka basi de vote 2021, sha possibilité mbili, soulèvement, coup d'État, amba ngapvo coup d'État, namna hindri, kwa ntsi za leo lijimbo lini. Namna hindri coup d'État. Ezi ngo dawo wa, we Abdou Razak Shanfi. Au lona djana wa vumba kanga Ndzuani wo pousse, ok, candidat. Namna hindri, ana, kuma koni baba, Vavo, tsitso djana mwambiani, ibarnamaji, rutso djana rumtowe Azali, vavo tsi mbo adversaire, i wandui, Azali, wamdher Azali tsi simreconnaisse bo raisi. Ne sirikali yentsi si reconnaisse. Ne sharia she ntsi si reconnaisse. Donc, risena mbio rumtowe. 2021, 2020, hana silawa. Na humia mwezi mwa bata février pvani, février ini pvani. Ketso koma. Insha Allah na Azali atsoshuka. Wamtsile Mwezi Mungu. Madati ya kaza mendji. Madati ya kaza mendji, marahaba. Naam. Un dernier mot pour conclure. Vavo wadzade mumvulishiao mashababi, na wantru pia narumilie Mwezi Mungu. Uraisi watru Ahmed Abdallah Sambi, Mwezi Mungu ambe swiha ndjema. Mwezi Mungu amdjaanlie, alawa harumwa stambu zilio. Mwezi Mungu ave umuwa urehema. Sirikali, parce que ta maandui. Wantru stahiana. Wantru djomanhana. Be mtru katsaha mana wandru yahe umtowe roho yahe afe. Mwezi Mungu ave umuwa urehema. Mwezi Mungu ambe umuwa urehema Azali. Mwezi Mungu ave umuwa urehema sirikalini. Wamsikini Ahmed Abdallah Sambi wasimwe. Wamvukishe alawe ene nazihiriwa. Pvo nsira na nanyangu wa Ngazidja, na nanyangu wa Mwali, na nanyangu wa Ndzuani. Ritsiane mihono ntsingoni, risikubali ratsambadziwa, wasi wananya, wasi damu moja, wasi dini moja. Ripange daula ya haki, Ngazidja apare haki yayo, Ndzuani apare haki yayo, Mwali apare haki yayo. Marahaba kwezi.